Tengo una segunda parte, chicos. En la primera parte tenía todo esto, todo malo, todo feo, todo horrendo fue. Se escuchó hasta un cintazo y todo. Así que yo no sé qué hacer. No sé qué hacer. O sea, estoy en shock. No puedo casi ni hablar porque estoy en shock. ¿Qué es eso, amigo? ¡No! La con... La... La lora. La madre. Estoy censura... o sea, cuando digo una mala palabra va a sonar como un sonido perro. De pedo, así. O sea, lo censuré editando. ¿Y ahora qué hago? ¡Puta madre, loco! Llegó tu hora, dice. ¿Y esta cara, amigo? ¿Qué? Encuentra a Titi. ¿Quién mierda es Titi, amigo? ¿Quién carajo es Titi? ¿Acá? Te vas. Voy a tirar la lluvia encima. Bien, chicos. No sé qué hacer con todo esto. ¿Por qué? Porque la verdad, encima acá no se ve nada y está como... Esto, tipo, está como... Esto acá de la nada. Y... No, amigo. Uy, Dios, otra carta. Me tocaron la espalda y encima encontré otra carta. Otra carta. A morir, dice la con... Casa blanca y rosa. No, la casa embrujada es... Ay, amigo, tengo miedo. Tengo miedo de pasar por ahí otra vez, loco. Tengo miedo de pasar por... No, loco. No. Yo tengo miedo. No, yo tengo miedo. ¿Cómo que otra carta? ¿Cómo que otra carta? ¿Cómo que otra carta? Tiki ya llegó. No. ¿Cómo que Tiki ya llegó? No. La puta. No. Unas coordenadas. No la voy a mostrar, pero empieza con uno. Unas coordenadas, boludo. La concha de la madre. Tiki. ¿Cómo que Tiki y un rayón? ¿Lo mataron a Tiki? La concha de la madre. ¿Qué voy a hacer? ¡Ay! La carta. ¿Y esto? ¿Y esto qué mierda es? La carta que tiré. La carta que yo tiré, pero no la había tirado por allá. La había tirado yo. ¡Sí! ¡Sí, está acá! Dios, tengo miedo. Ay, amigo. Tengo miedo. Voy a hacer la cama. Ay, no puede ser. Ay, la puta. Ay. Así.
No estoy entendiendo nada, chicos. Tengo mucho miedo. No entiendo. ¿Cómo me pasó esto a mí? Yo no hice nada. Y se pone... No, cayó un rayo justo encima. Yo no hice nada. ¿Qué me pasa en esto? ¡Qué mierda! ¡Puta madre! La lora. Lora. Toma la mano. Ay, Dios. La puta madre. Ay, Dios. No sé si dejar el video acá. ¿O qué? Para mí que lo voy a dejar acá, chicos.